Solo está inconsciente. Carga a tu amigo en mi espalda y vámonos a tu refugio o lo que tengas. De acuerdo. ¡Aguanta! ¡Ya casi llegamos! Bien, entra. Estamos a salvo. Por ahora. Me pregunto dónde estarán Amelia y Lara. Kael querrá buscarlas. Todavía no le dije nada, pero me matará. ¿Qué es esa energía? Retrocede o serás devorado. No puede ser, Joy. Así que tú también no pudiste salvarte. En ese caso, tendré que matarte, amigo. ¡Voy a derribarte! ¡Inténtalo! ¡No te dejaré volar! ¡Ahora! ¡Toma esto! Perdóname, amigo. Tenía que eliminarte por el bien del mundo. En fin, tengo que ver a mis discípulas. ¡Maestro Chad, qué bueno que es usted! ¿Se encuentra bien? Sí, mis niñas, estoy bien. Les tengo malas noticias. Tendremos que irnos de aquí pronto. Definitivamente encontraron mi escondite. ¿En serio? Pero, ¿a dónde iremos? No quiero que te atrapen, ni a ti ni a nosotros. Creo que tendremos que volver con Bruce. Hasta ahora no nos dijo ningún problema, y hay que aprovechar que no haya zombies afuera. Tienes razón, Amelia. En cualquier momento somos un blanco fácil. Bueno, vayamos a prepararnos. Sí, no podemos quedarnos quietas. Tengo que asegurarme de que sepan lo que hacen. No quiero que se lastimen. Que los cielos nos protejan. Maestro, ¿Chad cree que Evelyn esté despierta? No estoy seguro, Lara, pero creo que Lloyd debe estar sanándola. Listo. Tu energía está estabilizada. Descansa, pequeña. Cuando despiertes, todo habrá pasado. Sigue sin abrir los ojos. ¿Qué le pasó? Lloyd, ¿cómo se encuentra Evelyn? Está estable pero inconsciente. No creo que despierte dentro de unas horas. Tenemos que irnos. No nos queda tiempo. Sí, vamos.